Ligadu ba edukasaun, iha eskola rua iha munisípiu Ermera, postu ida iha postu Atsabe, Babeleten. Primeiru, edukasaun. Vise-Ministru, iha aldeia ida naran Furaklau, Aitemua ne'ebá ne'e, profesór menus. Sai katak kona-ba edifísiu Ministériu Edukasaun ne'ebé iha munisípiu Viqueque ne'ebé grave tebetebes. Mai ha'u hakarak informa asuntu sosiál sira baze ninian. Primeiru, edukasaun. Vise-Ministru, iha aldeia ida naran Furaklau, Aitemua ne'ebá ne'e, profesór menus, la iha mestre. Até profesór sira tenke teste bá fali munisípiu seluk. Até to'o ohin rezolusaun ne'ebé Parlamentu hasai ho unanimidade, mas la fó solusaun, ita-nia profesór kontratadu sira nafatin halo manifestasaun. Prejudika o todo profesór menus iha eskola hotu-hotu. Entaun buka para oinsá atu haree asuntu ida-ne'e. Ha'u iha rekomendasaun ida ba nonu governu konstitusionál ligadu ba edukasaun. Iha eskola rua iha munisípiu Ermera, postu ida iha postu Atsabe, Babeleten, oras ne'e daudaun ita-nia uma eskola labele aproveita tanba rai halai i halo eskola mós rahun. Ida fali iha suku Dukurai, postu administrativu Letefoho, ho kondisaun ne'ebé hanesan, rai halai, i komunidade oferese ona rai ba edukasaun, hodi bele halo konstrusaun iha fatin rua ne'ebé mak temi iha leten. Sai katak kona-ba edifísiu Ministériu Edukasaun ne'ebé iha munisípiu Viqueque ne'ebé grave tebetebes. Iha tinan kotuk ami bá fiskalizasaun, kondisaun nafatin to'o agora. Tanba edifísiu ne'e tun iha rai okos, be iha estrada iha leten tiha, edifísiu kraik, i depois muru hale'u tiha. Kuandu udan boot mai, sira labele servisu. Ne'e tinan kotuk ami relata tiha, mas situasaun ne'e akontese to'o agora. Señór Vise-Ministru, por favór, enkamiña informasaun ne'e ba Ministériu Edukasaun para depois xama atensaun ba situasaun ida-ne'e. Ministériu Edukasaun. Iha informasaun katak eskola sira iha ona farda ba alunu sira ne'ebé prepara husi Ministériu Edukasaun rasik. No Ministériu halo ona lansamentu ba farda foun. Maibé iha eskola balu hanesan 4 de Setembro no 10 de Dezembro, iha enkontru ida ne'ebé realiza ho inan-aman sira, diresaun eskola husu atu sira submete osan kada ema 20 dólares. Nune'e ami husu katak farda hirak ne'e sei sosa fali ka Ministériu Edukasaun prepara hodi distribui gratuitamente. Tanba inan-aman balu hato'o mai katak sira la iha kondisaun ekonómika atu tau osan sosa farda ho presu 20 dólares. Se sira-nia oan na'in-tolu haat, sira la iha kbiit finanseiru atu bele sosa ida-ne'e. I se governu mak prepara farda, bele husu inan-aman sira kontribui, maibé sei di'ak liu kontribuisaun ida ne'ebé ho kuantia ki'ik. Haree mós ba sira-nia kbiit rasik atu nune'e sira bele sosa farda ba sira-nia oan sira. Señór deputadu sira, ba pergunta sira seluk-seluk, ha'u sei envia ba kolegas membru governu sira.